Dulu terekam. Kau tahu pernah ada, maafkan aku atas semua yang ku lakukan. Halo, halo. Ngopi nih, ngopi. Udah bilang aku. Abis ini rokok lu. Orang bilang gua begitu gua sari kuku sih. Apa Metro. Metro. Iya, aku Metro, Metro Jaya. Metro. Ini beli ini. Oh. Sabil lagi ngenaikin Sabil. Dor lagi ngedit. Ngedit dulu, guys. Tapi saya kagak punya duit, Bang. Iya. Lupa album. Ada aneh Iya teh. Bener kan? Assalamualaikum. Cakep lagi. Lumayan. Iya, ingat gua. Ingat anak ini lah. Oh iya, jadi kita kesini mau menyampaikan sesuatu. Ngopi dulu, Er. Ngopi dulu, guys. Oke, ntar kita bikin. Iya bener, nomor. Kau lagi ngedit. Bener kan ini rumahnya ya? Assalamualaikum. Pakai tab bang no. Kalau pakai HP kecil banget. Pada puyeng. Oke siap, pasti. Jangankan pap muka. Belian bol juga. Akhirnya kelar juga kasus Pak Gun. No, ngopi bang, udah mau habis. Bener kan ini rumahnya ya? Iya bener. Ntar malam upload. Buat yang atu ini. Bener kan ini rumahnya ya? Iya bener. Nomor 69. Di sare-sare. Besok baru kita bikin judul baru buat yang atu. Yanto aman. Mulyono itu kayaknya hilang bijinya. Judul apa ya? Coba komen. Ini rumahnya ya? Iya. Nomor 69. Asli Bekasi. Ucup mirip kambing bang, iya. Emang dia sebangsa kambing dia. Assalamualaikum. Kayak temen gua kerja. Aduh. Bekasi pojokan bang. Bahasa apa juga kita bisa. Boleh hasilin convert, waduh, ide bagus itu. Lakor ya. Assalamualaikum. Bekasi Timur oke. Ntar kita bikin lagi bang. Ini masih banyak yang jadi korban ini di sini. Sambil bang, sebangsa ini dia. Predat. Iya, kayak gitu. Lu sendirian bang, banyak no. No. Dia sepertiga udah kayak inian, keras sakti. Biji sama anunya 14. Oleh selingkuh PRT. Boleh tuh. Ntar kita bikinin dah. Kerung kadan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kau kemana kau? Kok keluarnya lama bang? Waalaikumsalam. Ada. Kita ngedit ini. Bang Bang Ete sering banget panggilnya. Bang Bang Ete. Ini berapa kemarin dia? Oke, ntar kita bikin boleh ha. Aduh. Ini berapa SP? Satu tempat gunung. 2. Ini nih. Wah, kemarin kita bikin panjang banget itu. Sampai pegel ya Dita. Masih kalau ada masih kurang panjang aja ya. Kayak iya. Kayak punyanya doer kecil, pendek. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak? Menyedoer. Ini lagi ngedit. Kamu aja udah tamat itu. Mulyono selamat akhirnya. Lagi ngontrak kontrakan doer. Ada apa, Pak? Waalaikumsalam. Iya bang, kalau Kalau buat panjang ntar anu nggak sempet ngupload ini. Cakep lagi. Cakep lagi. Ingat anak bini, Den. Malah montok banget lagi. Warung Omar nih selalu rame dia. Dia yang beli bangsa jin mulu. Jadi nggak kelihatan rame. Marni hamilin, buset. Ginjalnya aman, bijinya yang nggak aman. Ada apa, Pak? Cakep lagi. Ingat anak bini. Ngopi bang, oke nih lagi ngopi nih. Udah mau habis noh. Ya berhadir. Gimana ntar dah sejuta subrek kita lab bertiga udah. Lah, lu mau ngapain lagi kemari? Ha? Cakep lagi. Ingat anak bini, Den. Siang, ho siang. Iya emang kayak bocah ini hansip dua. Apanya ribut? Tolong nyanyi lagu Tarlingan. Oke, ditunggu terus. Anak bini, Den. Malah montok banget lagi. Kemari, ha? Ingat anak bini, Den. Malah montok banget lagi. Pewaris dan perintis, oke. Yang lagi aneh tuh ya bocah ya. Ingat anak bini, Den. Malah montok banget lagi. Ini ingat gua. Ingat. Kan untuk Mulyono. Mulyono kali ya, perintis. Ingat anak bini, Den. Ini ingat gua.